Cara meloloh burung sogon dengan ulat Hongkong. Untuk meloloh burung sogon dibutuhkan kesabaran ekstra, karena burung madu yang satu ini memang gampang-gampang sulit. Di sini saya meloloh burung sogon dengan ulat Hongkong. Setiap waktu meloloh, saya beri 3-4 ekor ulat. Dan sebelum diloloh, ulat dimatikan terlebih dahulu. Dan jangan lupa dicelup ke air gula. Pengelolohan bisa dilakukan 1-2 jam sekali. Burung sogon yang saya rawat usianya sekitar kurang lebih 2 minggu. Mungkin teman-teman di sini mempunyai pengalaman meloloh burung sogon. Bisa sharing di kolom komentar. Terima kasih.